Oi, oi minha gente, tudo bom com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Você que é novo ou nova por aqui, não é inscrito, já se inscreve e me segue lá no Instagram, que é RECEBER, né? Lá estou postando as coisas tudo em tempo real. Então vai lá me seguir pra vocês ficarem mais pertinho de mim, tá bom? Bom, gente, hoje é sábado, né? E aí agora estamos esperando aqui a Bruno, né? Que eles vêm aqui ajudar a gente a montar a nossa cozinha, né? E, gente, o dia esperado aí por vocês chegou, que é hoje, né? O dia de montar essa nossa cozinha aqui. Eu vou virar aqui a câmera e vou mostrar pra vocês, tá bom? Bom, gente, ó, vamos montar aqui a nossa cozinha. Eu só tô esperando eles, mas assim que eles chegarem, né, a gente já vai começar. E aí, gente, a gente já tirou, como eu mostrei pra vocês, né, a gente já tirou aqui a pia que tava aqui, né? E a pia deles a gente colocou ali fora, tá bom? Mas é isso, gente. Daí, quando eles chegarem, né, eu já venho aqui mostrar pra vocês. E aí, ontem, né, que foi no vídeo anterior até, eu lavei aqui essa cozinha, lavei as paredes, que tava bem suja, a janela, né, porque daí quando a gente for colocar a nossa cozinha aqui, eu não vou poder mexer na janela, né, então eu tinha que limpar agora. Então é isso, gente. E quando eles chegarem, né, aí eu já começo a gravar pra vocês, tá bom? Mas olha só, gente, aqui a porta ficou tão limpinha, nossa, limpei. Lavei, né, primeiro, lavei a porta, a janela, e aí depois eu vim aqui e passei aquele limpa-vidros, né, pra secar e deixar o brilho. Ficou maravilhoso, maravilhoso. E é isso, agora vamos parar de falar, né, e vamos cuidar. Knew from the first time I saw ya, you were not like the others, a cool kind of melody. You rattled my cage without warning, kept it up right till the morning, a new kind of ecstasy. You found a different side of me, the one I'd like to be, a different side of me, yeah. You found a different side of me, like someone pretty neat, a different side of me, yeah. No stop signs, counting down till we take flight. It's how you make me feel. Yeah, yeah. Let's call in sick and be lazy. I'm all for doing what's crazy, cause you make it real, yeah. You found a different side of me, the one I'd like to be, a different side of me, yeah, yeah. You found a different side of me, like someone pretty neat, a different side of me, yeah, yeah. You're changing me, day by day got me shedding skin. The layers are peeled away, got me moving through time and space. Your magic can't be erased, can't be erased. You found a different side of me, the one I'd like to be, a different side of me, yeah, yeah. You found a different side of me, like someone pretty neat, a different side of me, yeah, yeah. The one I'd like to be, a different side of me, yeah.
front porch, sipping on the rocks, citrus in our beverages, citrus in our beverages. Show only the good sides. Always pretty smiles are covering our faces. You know it is all lies. You know it is all lies. On and on it goes, round and round the rodeo. Breathing out air for a minute, taking my time to begin with. On and on it goes, swinging down in life, you know. Breathing out air for a minute, yeah. Hey, would you rather stay right here, make everything disappear? Keep playing my favorite song, put your rose-colored glasses on. What if we stay right here, make everything disappear? Lay low in the beaching sun, put your rose-colored glasses on. Yeah, put your rose-colored glasses on. Yeah, yeah, yeah. Listen to me crime, to get a little lost in everybody's business. Why don't we all calm down? Why don't we all calm down? I think I'm the wrong size, not enough room for everybody's egos. Why don't we all calm down? Why don't we all calm down? On and on it goes, round and round the rodeo. Breathing out air for a minute, taking my time to begin with. On and on it goes, swinging down in life, you know. Breathing out air for a minute, yeah. Hey, would you rather stay right here, make everything disappear? Keep playing my favorite song, put your rose-colored glasses on. What if we stay right here, make everything disappear? Lay low in the beaching sun, put your rose-colored glasses on. Yeah, put your rose-colored glasses on. Yeah, yeah, yeah. It's a good life, sitting on the front porch, sipping on the rocks, citrus in our beverages, citrus in our beverages. Show only the good sides. Always pretty smiles are covering our faces. You know it is all lies. You know it is all lies. Hey, would you rather stay right here, make everything disappear? Keep playing my favorite song, put your rose-colored glasses on. What if we stay right here, make everything disappear? Lay low in the beaching sun, put your rose-colored glasses on. Yeah, put your rose-colored glasses on. Yeah, yeah, yeah. Yeah, put your rose-colored glasses on. Put your rose-colored glasses on. Give me a reason to get out of bed. I need a minute to think, or maybe two. 'Cause yesterday I lost control and said some things I felt that you should know. I need a day to clear my mind and leave it all behind. It's gonna be okay, no matter come what may. I'm gonna set things straight. Tomorrow I let my worries fade, let them sweep away. There'll be another day tomorrow. I keep repeating the same mistakes. I did them all before, in every shape. There's a million ways to mess things up, and I need some time to figure out what to say and make our troubles disappear. Oh, tomorrow's near. It's gonna be okay, no matter come what may. I'm gonna set things straight tomorrow. Let all our worries fade, let them sweep away. There'll be another day tomorrow.
tomorrow. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Tomorrow I will set things straight. Tomorrow's gonna be okay. Let all my troubles go away. Tomorrow it's gonna be okay. No matter come what may, I'm gonna set things straight. Tomorrow, let all our worries fade. Let them sweep away. There'll be another day. Tomorrow, it's gonna be okay. No matter come what may, I'm gonna set things straight. Tomorrow, let all our worries fade. Let them sweep away. There'll be another day. Tomorrow, oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Tomorrow, oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Tomorrow. Let's just do what you want to. Please don't be polite, cause I like your attitude. Let's forget about a curfew, cause all that is stuck in my head. It's me and you, pulse speed and my heart is racing, but I'm not sure I wanna pace it, cause it only does this with you. Our bodies meet, I can feel the tension. Move us into the next dimension. Let's just let our bodies be true. We make out for the thrill of it. Mess around for the thrill of it. Don't stop now, never let this end. For the thrill of it, we can have with no regret. We make out for the thrill of it. Mess around for the thrill of it. Don't stop now, never let this end. For the thrill of it, we can have with no regret. Let's live life without regrets. Girl, put your faith in me, even though we just met. Let's forget about a curfew, cause all that is stuck in my head. It's me and you, pulse speed and my heart is racing, but I'm not sure I wanna pace it, cause it only does this with you. Our bodies meet, I can feel the tension. Move us into the next dimension. Let's just let our bodies be true. We make out for the thrill of it. Mess around for the thrill of it. Don't stop now, never let this end. For the thrill of it, we can have with no regret. Caraca! Nossa! Vai aí, eu ganhei uma dessas. É sério que é pra mim? Ah, é. Ah, sério? Mentira! Tirou os preços, né? Que nem tirou os preços. Eu tirei. Eu não tirei, não. Eu tirei lá na aula. Você achou que ia ganhar? Vamos lá! Tá gravando? Ó, do nada, presente. Caraca, pegou de surpresa agora. Vai. Ficou top.
wanna get you all alone now and go hide away from the lights, but I don't dare to, I'm too fragile, and for that I do apologize. Maybe someday we can work it out, but I'm afraid it's too late to try. Baby, I don't dare to love you, and you know the reason why. Don't you know I'm way too weak to swim? Can't you feel the waves come crashing in? Running out of safety nets, cause every night I fall down in the middle of the night screaming, oh my God, cause your love's too deep. You know your love's too deep. I reach out in the middle of the night screaming, oh my, cause your love's too deep. You know your love's too deep. And it feels wrong, but I'm not afraid to admit I used to feel safe next to you, babe. Now I'm thinking I deserve a hit. Maybe someday we could work it out, but I'm afraid it's too late to try. Baby, I don't dare to love you, and you know the reason why. Don't you know I'm way too weak to swim? Can't you feel the waves come crashing in? Running out of safety nets, cause every night I fall down in the middle of the night screaming, oh my God, cause your love's too deep. You know your love's too deep. I reach out in the middle of the night screaming, oh my, cause your love's too deep. You know your love's too deep. Don't know what we have to do, but someone's gotta change. You got issues that makes you a fuss, but someone's gotta change. If we never ever met before, if I never opened up my door, yeah, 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 yeah. If we never ever got to start, if I never opened up my heart, yeah, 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 yeah. You're about to lose me, just like that, just like that. You're about to lose me. Forever's never gone so fast.
já acabou aqui, ó. Dei uma leve organizadinha aqui, ó. Deixa eu aumentar aqui pra vocês verem. Olha só como ficou a cozinha aqui. Ainda falta fazer muita coisa, tá? Inclusive, gente, ó, falta pôr ainda acabamento. Deixa eu aproximar pra vocês verem. Falta pôr acabamento ali embaixo também, ó. E falta também cortar aqui, né, essa pedra, porque teve que fazer uma outra pedra, por conta que a outra lá, ela acabou quebrando. E aí a gente fez uma outra pedra e ele aqui marcou certinho já onde deve colocar o fogão. E aí agora só falta mesmo cortar essa pedra, né, que a gente vai chamar o rapaz da marmoraria, né, pra ele poder cortar aqui. E colocar também ali, ó, aquele coisinha ali também. Mas é isso, gente, ó. Ficou desse jeito aqui, olha só. Olha o LED, gente. Só pra eles tirar um fitinho, não sei se ele já tirou. Deixa eu ver. Acho que tirou já. Tinha um plástico? Ah, não, tirou não. Tá vendo? Tem um fitinho. Depois eu tiro com calma. Mas, olha só, gente, primeira vez que eu tô vendo a minha cozinha montada, que na verdade a gente meio que, tipo, adaptou, né? Porque lá era o outro lado, né? A geladeira ficava ali daquele outro lado, né? A gente fez ela assim. Mas aí a gente adaptou e aí trocou pra cá, entendeu? Só pra caber certinho. Mas ficou bom também, ó. Tá vendo? Aí aqui ficou a parte de cima, ó, dos armários. E eu coloquei a mesa aqui no meio, tá vendo? E aqui, gente, ficou o meu cantinho do café. Aqui também falta agora a minha cristaleira, né, gente? Que eu vou fazer depois, tá? Mas eu só não sei onde que vai ser. Aí a gente já vai ter que ver onde que vai colocar a cristaleira, eu não sei. Mas enfim, ficou desse jeito aqui. A pia também, ó. Só pra eles limparem, gente. Tá imundo isso aqui, olha só. Tá vendo? Eu vou ter que fazer uma faxina aqui nessa cozinha. Ó, a cuba aqui também, eu tenho que achar a tampinha daqui que eu não sei onde que eu enfiei. Ai, Deus, mas enfim, gente, ficou desse jeito. Aí falta também colocar o micro-ondas ali também, né, que eles fizeram elétrica tudo, ó. Mas, ó, tá tudo bem prontinho, né, já pra ser limpo e organizado, né, com as minhas coisas aqui. E é isso, minha gente, até que enfim, né, montou essa cozinha, que todo mundo tava ansioso, né, pra ver. E agora está completo, gente, tá completíssima aqui, graças a Deus. Um outro dia por aqui, né, já levantei cedo aqui porque preciso limpar logo essa cozinha aqui pra poder começar a guardar as coisas, né, gente? Pra ver se assim, desocupa aquelas coisas de lá do quarto. Então, né, vamos lá começar e eu vou vir aqui a câmera e explicar umas coisas aqui pra vocês também. Vocês lembram, né, que eu comentei que precisava só cortar aqui essa parte, nessa pedra pra colocar o fogão, né, o nosso cooktop de indução. E aí, gente, talvez eles irão vir hoje, tá? Pra eles cortar aqui. E uma outra coisa também, a gente precisa comprar o sifão, né? E essa tampinha aqui que eu não sei onde que eu coloquei, gente. Mas agora que eu acho que eu tô me lembrando onde que eu coloquei ela. Mas enfim, a gente precisa colocar essa tampinha e o sifão, né? Que a gente não colocou. Porque o outro nosso a gente deixou lá na casa. E aí a gente vai comprar um outro que é maior, né? Porque, gente, eu preciso começar a lavar aqui as coisas, né? Então, tem que ter tudo já aqui já pra usar, né? E aí o meu esposo, ele vai colocar também micro-ondas hoje. Enfim, gente, há muitas coisas que já vai ser adiantadas hoje, com fé em Deus, tá? Mas é isso, vamos cuidar aqui, né? Que eu preciso limpar esses armários, né? Vou limpar com tudo, gente. Fazer uma faxina dentro deles, por fora. Já vou pegar ali o Cif, né? Porque o Cif é o companheiro, né? Pra tudo, que eu amo demais. Então, bora cuidar. E aqui também, aqui esse lado aqui eu não limpei. Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou colocar tudo em cima da mesa aqui, rapidão. E vou, tipo, essas coisas aqui, né? E eu vou limpar logo tudo, tá bom? Aí, uma outra coisa também, ó. Eu acho que eu vou fazer esse acabamento aqui hoje, gente. Porque é muito feio. Então, é só um pedaço de madeira mesmo. E eu ia colocar essa pedra aqui, ó. Mas, gente, fica muito caro. Então, eu falei, não, eu coloco madeira mesmo. Porque, gente, colocar uma pedra dessa aqui é caro, né? Então, eu vou fazer de madeira mesmo, só pra colocar aqui, ó. Tá? E é isso, gente. Vamos cuidar. I go anywhere with you, 'cause you fill my mind, or you fill my mind. We could build a dream, start up something new. Let the old be dead, let the shadows leave my head. When the world is on your shoulders and you feel like falling over, just come a little closer. I'll be there for you, I'll be there for you. 'Cause when we are together, I know you feel the tension. Just let me in your head so I can be there for you, there for you. The night is
is young, won't you sing for me? Won't you sing for me till we fall asleep? The night is young, won't you sing for me? Won't you sing for me till we fall asleep? The night is young, won't you sing for me? Won't you sing for me till we fall asleep? The night is young, won't you sing for me? Won't you sing for me? We do it on repeat. I could stay awake till the night is through, with you by my side, with you by my side. Though we've only met, let me dive into your ocean with my heart open. When the world is on your shoulders and you feel like falling over, just come a little closer. I'll be there for you, I'll be there for you. Cause when we are together, I know you feel the tension. Just let me in your head so I can be there for you, there for you. The night is young, won't you sing for me? Won't you sing for me till we fall asleep? The night is young, won't you sing for me? Won't you sing for me till we fall asleep? The night is young, won't you sing for me? Won't you sing for me till we fall asleep? The night is young, won't you sing for me? Won't you sing for me? We do it on repeat. Do it on repeat. Went down crashing in my own bed. There ain't no words when you're sleeping with shame. All out and yet still wide awake. There ain't no prayer when you're sleeping on nails. When words fail you and all that you can do is look away. Yeah, and the image in my mind is burning each other down, it's pain. If you could only say it's you, always you. And baby, I'm sorry too. I twist and I turn, babe, I'm lost to my core. I'm nothing but lonely, it's you I adore. Please say it's you, always you. Moonlight telling all of the tales, the kind of fire that'll make us both shake. Closed eyes and yet still wide awake. We're like a ghost you can see but can't break. When words fail you and all that you can do is look away. Yeah, and the image in my mind is burning each other down, it's pain. If you could only say it's you, always you. And baby, I'm sorry too. I twist and I turn, babe, I'm lost to my core. I'm nothing but lonely, it's you I adore. Please say it's you, always you. Lord, I can hear your heart tonight. I can hear your heart tonight. I can feel it calling mine, calling mine. Lord, can't you see we'll break for life? Can't you see we'll break for life? Unless you see your heart in mine, heart in mine. If you could only say it, you, always you. And baby, I'm sorry too.
I'd go anywhere, anywhere with you, 'cause you fill my mind, or you fill my mind. We could build a dream, start up something new. Let the old be dead, let the shadows leave my head. When the world is on your shoulders and you feel like falling over, just come a little closer. I'll be there for you, I'll be there for you. 'Cause when we are together, I know you feel the tension. Just let me in your head so I can be there for you, there for you. The night is young, won't you sing for me? Won't you sing for me till we fall asleep? The night is young, won't you sing for me? Won't you sing for me till we fall asleep? The night is young, won't you sing for me? Won't you sing for me till we fall asleep? The night is young, won't you sing for me? Won't you sing for me? We do it on repeat. Bom, gente, já finalizei aqui a cozinha, já tá tudo limpinho, gente. Limpei por fora, limpei por dentro também. Já tá tudo limpinho aqui, graças a Deus. Ai, Deus, gente do céu. Ó, limpei as gavetas por dentro, aspirei, né, porque fica às vezes naquele cantinho. Ó, aqui também. Aqui em cima também, ó, tudo limpinho. E aqui também, gente, que é onde fica o micro-ondas, né? Enfim, né? Vocês viram aí, limpei tudo, gente. E aí agora, né? Agora eu vou organizar, né, gente? Tipo, colocar as coisas dentro, né? Organizar já, esvaziar aquelas caixas que tá ali naquele quarto, que tá cheio de caixa só de cozinha. Então eu já vou organizar as coisas tudo aqui dentro desse armário, gente, já pra desocupar bastante coisa, né? E é isso, gente. Então, bora cuidar aqui. Mas, né, eu vou deixar para o próximo vídeo agora a organização dessa cozinha, tá? Como vocês viram, né, a gente já montou, já limpei, então precisa de não ficar muito grande, tá bom? Eu vou deixar essa decoração para o próximo vídeo, gente, porque aqui vai tempo, viu? Vocês não têm noção. E é isso, gente. Então, já vou finalizar esse vídeo por aqui, tá? Espero muito que vocês tenham gostado e acompanhem o próximo vídeo que será da decoração, né, organização aqui dessa cozinha, que eu já tô ansiosa, gente do céu, eu não vejo a hora dessa cozinha já ficar totalmente pronta pra mim começar a cozinhar, fazer compras, né, gente, porque eu tô precisando já, tô morrendo de saudade já de fazer umas comprinhas, né, gente, pra casa, compra de comida mesmo. Nossa, gente, eu não vejo a hora, porque já tem meses que eu não faço compras assim, viu? Meu Deus. Já vou finalizar por aqui, tá? Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, tá? Deixa o seu like, se inscreve no canal se você não for inscrito. E me siga lá no Instagram, que é @Tayane. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!